District Youth Congress amaiphu Augustine Enghee pen pherangke amei kangni. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni along West Karbi Anglong District Youth Congress amaiphu Augustine Enghee pen pherangke amei kangni. Assam Pradesh Congress pen atoisi Paipai achiklo niphai 13 arni Kheroni along West Karbi Anglong Youth Congress amaiphu Augustine Enghee pen pherangke amei kephapon alamthe. Non kevangji 15 August Independence Day apharman kapamanpon along India angkangpi pen so-arlo atum aphansi 15 August Independence Day alama kangthurponji aphan Youth Congress ahin pen arpu pipon. Shakti Super G athepi pen pachetonsi Delhi Youth Congress asai hem pen chenglok state tin lapen a district tin pusitame so-arlo Youth Congress pensi Independence Day mate 15 August alama kangthurponji aphan arpu pipon. India angkangpi along so-arlo aphan manpeng mate angsong kangthurponji aphan Youth Congress pen dengpon. Bangso along state tin lapen a district tin Youth Congress so-arlo atum aphan Shakti Club kesengponji aphan arpu piponlo pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. মহিলা যেতিয়া আগুৱাই যাব, মহিলাৰ যি ফেচিলিটিছ বা মহিলাই যেতিয়া তেওঁলোকৰ কাম কাজত যেতিয়া আগুৱাই যাব, তেতিয়াহে আমাৰ দেশ আগুৱাই যাব বুলি তেওঁ এটা মন্তব্য ৰাখিছে। সেইটোৰ কাৰণে যুৱ কংগ্ৰেছে যোৱা বেংগালুৰুত এটা কনভেনশ্যন হৈছিলে, সেই কনভেনশ্যনত আমাৰ যুৱ কংগ্ৰেছে এটা ছুপাৰ শক্তি চি বুলি এটা প্ৰগ্ৰাম ইনগ্ৰেট কৰিছে। আৰু সেই ছুপাৰ শক্তি চিটো এনেকা হৈছে যে আমি সেই ছুপাৰ শক্তি চি থ্ৰু দি আমাৰ মহিলাবিলাকক আমি কেনেকৈ আগুৱাই লৈ যাম, সেই ছুপাৰ শক্তি চি ইনগ্ৰেট কৰাটো, সেইটোৰ কাৰণে আমি ইনগ্ৰেট কৰিছোঁ। আৰু যুৱ কংগ্ৰেছে এটা প্ৰতিটো ডিষ্ট্ৰিক্টত বা প্ৰতিটো এছেম্বলিত এটা শক্তি ক্লাব বুলি এটা খুলিছে। আৰু সেই শক্তি ক্লাবৰ থ্ৰু দি মহিলাবিলাকে কি ধৰণে আগুৱাই যাব, তেওঁলোকে কিহত তেওঁলোকে বিখ্যাত, কি কামত তেওঁলোকে বিখ্যাত, সেই কামবিলাক যাতে যুৱ কংগ্ৰেছে তেওঁলোকক ৰাস্তা দেখাই যাব যে তেওঁলোকে ছাপ'জ কিবা উইভিঙত তেওঁলোকে স্মাৰ্ট আছে, তে উইভিঙত তেওঁলোকক চান্স দিয়া হ'ব। কিছুমান কিবা বিজনেছ কৰাত এক্সপাৰ্ট আছে মহিলাবিলাক, কিছুমান গোট চলায়, তে সেইবিলাক গোটেই বস্তুবিলাক মহিলাৰ স্বাৰ্থত, মহিলা আগুৱাই যাবৰ স্বাৰ্থত যুৱ কংগ্ৰেছ সদায় মহিলাৰ বেকব'ন হিচাপে আগুৱাই লৈ যাবলৈ কাৰণে সদায় খাৰা হৈ থাকিব বা তেওঁলোকক বেকব'ন হিচাপত আমি যুৱ কংগ্ৰেছ খাৰা হ'ম বুলি বুজাইছে। সেইটোৰ কাৰণে Diphu rongsopi along Bharat Sorkar kapinkhatpon ateng State Bank of India Partitions Horror Remembrance Day 14 August 2023 Diphu along labangso ajaimek kedengpon. Prime Minister Narendra Modi asorkar pen State Bank of India 2021 aningkan August niphai 14 Partitions Horror Remembrance Day amen irponsi talonponbom vangbomsi pining aningkan lethot ta ladak Karbi Anglong Headquarter Diphu State Bank of India a-branch penta labangso ajaimek dengponlo. Labangso ajaimek lake Bharat angkangpi ta lapuson asai dengponbomlo. Lasi East India aphanta longkre hini a-bank aphan amen select-ponlo. Lasi ladak Diphu State Bank of India a-branch amen ta list along kedodunkok ajoksi pini tarik 14 Paipai achiklo 2023 arni talondunlo pusi Diphu State Bank of India a-branch Chief Manager Shri Dipankar Chakraborty pen pherangke atum athengno jaipon. Labangso a-program kangpuponji aphan manpeng pen kachophapon Shri Ronjit Kumar Sen alangli pensi mei kechengponji aphan phita pangtipponlo. Labangso aphita pangtippondet pen jaimek pangchengponlo pusi Chief Manager Shri Dipankar Chakraborty pherangke atum athengno jaipon. Tangte alangli kethanpon alamthe le arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. আজি 14ই আগষ্ট ভাৰতীয় ষ্টেট বেংকে পাৰ্টিশ্যন হৰৰ ৰিমেম্বাৰেন্স day observe কৰিছে। এই প্ৰগ্ৰামটো 2021ত মহান our present Prime Minister Narendra মোদী ছাৰে এইটো ফাৰ্ষ্ট ষ্টাৰ্ট কৰিছে। নাও এইটো তৃতীয় বৰ্ষ। ভাৰতীয় state bank throughout ইণ্ডিয়াত 200টা ব্ৰাঞ্চত এই প্ৰগ্ৰামটো আজি অবজাৰ্ভ কৰি আছে। 200টা ব্ৰাঞ্চৰ মাজত আমাৰ নৰ্থ ইষ্টত 12টা ব্ৰাঞ্চত ছিলেক্ট হৈছে। এই 12টা ব্ৰাঞ্চৰ মাজত আমাৰ ডিফু ব্ৰাঞ্চ এটা। এই ডিফু ব্ৰাঞ্চত the main motive এই প্ৰগ্ৰামটোৰ হ'ল প্ৰেজেণ্ট জেনেৰেশ্যনৰ শ্ব'কেছ কৰা যে পাৰ্টিশ্যনৰ সময়ত আমাৰ মানুহবিলাক কিমান প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছিলে। বহুত মানুহে আপোনাৰ নিজৰ ফেমিলি লছ কৰিছে, এজন ব্ৰাদাৰ তাৰ ছিষ্টাৰো লছ কৰিছে, এজন ছিষ্টাৰ তেওঁৰ ব্ৰাদাৰো লছ কৰিছে। ছেইম বহুত millions of people নিজৰ লাইফ লছ কৰিছে। চ' পাৰ্টিশ্যন কেতিয়াবা দেশৰ কাৰণে ভাল নহয়। পাৰ্টিশ্যন সদায় এনেকা হ'ব নালাগে যাতে পাৰ্টিশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ ছ'চিয়েল যিটো আমি spirit of social ৱননেছ সেইটো নাথাকে, removal of the spirit of social ৱননেছ। And এনেকা হ'ব লাগে যাতে আমাৰ স্পিৰিটটো ষ্ট্ৰেংথেন হৈ থাকিব লাগে এণ্ড হিউমেন এম্পাৱাৰমেণ্টৰ কাৰণে এইটো আগবাঢ়ি যাব লাগে। চ' এই প্ৰগ্ৰামটোৰ উদ্দেশ্য এটাই, যাতে কমন জেনেৰেশ্যনে গম পায় যে পাৰ্টিশ্যন হ'লে দেশৰ কিমান প্ৰব্লেম হয় এণ্ড পাৰ্টিশ্যন যাতে ফিউচাৰত নহয়। আৰু এইটো দি মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ যাতে আমাৰ জেনেৰেশ্যনে গম পায় যে আমি সদায় ইউনাইটেড হৈ থাকিব লাগে এণ্ড ইউনাইট হৈ থাকিলে কোনো শত্ৰু আমাৰ দেশক আক্ৰমণ কৰিব নোৱাৰে আৰু আমি সদায় আগত আগবাঢ়ি যাব পাৰিম। এইটোৱে আমাৰ কথা। আমি পাব্লিকৰ কাৰণে throughout the day প্ৰগ্ৰামটো অ'পেন ৰাখিছোঁ, যাতে ডিফু কমন পিপুলে আহি আমাৰ এই এক্সিবিশ্যনটো চায় এণ্ড ৰিয়েলাইজ কৰে যে পাৰ্টিশ্যনৰ সময়ত মানুহবিলাক কিমান ডিফিকাল্টি, কিমান প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছে এণ্ড এটা শপত লয় যে আমি কেতিয়াবা পাৰ্টিশ্যন নহওঁ, নিজৰ মাজত নহওঁ। আমাৰ বিভিন্ন ৰিলিজন থাকিব পাৰে, বিভিন্ন হেৰি থাকিব পাৰে, কিন্তু দেশৰ ক্ষেত্ৰত আমি সদায় এজন ইণ্ডিয়ান, আমি দেশৰ ভালৰ কাৰণে আমি সদায় কাম কৰি যাব পাৰিম। Thank you. Grand Book Release a-program ajaimek Rangsina Sarpo Cultural Hall, Lurulangso, Diphu along labangso ajaimek kedengpon. Niphai 14 Paipai achiklo ningkan 2023 Rangsina Sarpo Cultural Hall, Lurulangso, Diphu along kepemanpon amei along manpeng pen kachophapon Chief Guest Dr. Tuliram Ronghang, Hornbill CEM, Karbi Anglong Autonomous Council. Alangliphan kachophapon ateng pen nangchetongdunsi Grand Book Release Program pu kedengpon pak 20 akitap ingpuponlo. Dr. Tuliram Ronghang CEM pen kitap kangpupon ahut pherangke atum athengno lamthe kapachethangpon lapuson pini pak 20 akitap kangpupon long apot chehokpiklo. Athe non kithurmi, ove kimi, lo kacharli atum ta porhi longpo lapen mane abang jongsi kitap ketokji ninghang do pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen 500,000 atangka piponpo pusi lamthe pangdakpon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen Jambili Literary Foundation ta kimponpo pusi library aphan kuti 1 atangka piponpo pusi pherangke atum athengno lamthe chepaklangpon. Tangte arju-iktha. News report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলৰ পৰা মই আগতে ঘোষণা কৰিছোঁ যে 11খন কিতাপ এটা উদ্বোধন কৰিছোঁ। তেতিয়া মই কৈছোঁ যে যদি আকৌ নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকে যদি কিতাপ অকল লিখে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা প্ৰত্যেকজন ব্যক্তিৰ কাৰণে আমি, প্ৰত্যেকজন ৰাইটাৰ কাৰণে, লিখক লিখিকাৰ কাৰণে মই 50,000 দিম বুলি ঘোষণা কৰিছোঁ। সেইমতে মই 20খন কিতাপ লিখা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা মই 17 লাখ টকা আজি মই দিয়া হৈছে। আৰু ভৱিষ্যত যদি অকল লিখে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 50,000, 50,000 তেওঁলোকক দিম। তাৰ বাহিৰেও তেওঁলোকৰ ঘৰ নাই, জাম্বিলি লিটাৰেৰী ফাউণ্ডেশ্যনৰ লাইব্ৰেৰী হল নাই, সেইটো মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিম বুলি মই আজি ঘোষণা কৰিছোঁ। আপোনাৰ অনুভৱ কেনেকুৱা? তাৰপিছত ভাল লাগিছে যে কাৰ্বি আংলং এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। পোনপ্ৰথমবাৰ 20খন কিতাপ এদিনতে যে উদ্বোধন কৰিব পাৰিছে, তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজক এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে এনেধৰণৰ নতুনকৈ উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকক সেইটো এনেকা লিখিব লাগিব আৰু সেইটো কিতাপো পঢ়িব লাগিব আৰু লিখাও দৰকাৰ। আজি ইউনিভাৰ্চিটি পঢ়া ষ্টুডেণ্ট, কলেজৰ পাছ কৰা ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ, তেওঁলোকৰে আজি লিখিছে উঠি অহা যুৱক যুৱতীবিলাকে। তাৰ কাৰণে মোৰ অনুভৱটো খুব ভাল আৰু বহুত ভাল লাগিছে, ফূৰ্তি লাগিছে। অহা বছৰ ইয়াত লিটাৰেৰী ফেষ্টিভেল হ'ব, সেইটো মই ঘোষণা কৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা 1 কোটি টকা আমি বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম বুলি মই ঘোষণা কৰিছোঁ। ধন্যবাদ, ছাৰ। Karbi Lammet Amei Dongmukak aro lapen KCS Tekelangjun havar amei atum pen pherangke amei kepha. Pini Paipai niphai 14 Dongmukak Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Lammet Amei Dongmukak aro lapen KCS Tekelangjun havar amei atum ahin pen pherangke amei kephapon. Pini bangso pherangke amei kephapon lake non kevangji Paipai niphai 20 arni thekser reset lunlam kethekser Karbi arat along kedo abangphu Karlitang Joysing Rongpi alangli rong Dokmoka Teke Rongpi arong alangliphan chikimo ponji aphan chisik ponlo. Lapen kachikimo ponji adim lake Tekelangjun havar amei along amat Dongmukak Rasinja aklam along long-e kesom do haladaksi chikimo ponpo. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta pado ponpo. Bangso along Dorsing Terang, Karbi Lammet Amei Dongmukak aro kongchunbang, Robindra Rongpi meiphu Karbi Lammet Amei Dongmukak aro Biren Singh Teron meiphu KCS Tekelangjun havar amei, Joysing Tisso chome chunbang, Karbi Lammet Amei Nihang Longri Amei atum chetongdun. Dongmukak pen news report, Karbi Anglong News Channel. KCS along sitame alangli ke kecheng pen 1974 pen sitame alangli ke hadak kecherapdun abangphu lo. Halaso sitame alangli 74 along ta kechepatedun ason do. Rengbonghom Club halaso pen ke kechepatedun. Halaso kethek pen masi Joysing Rongpi kosonsi drama keklem nangji ma, kosonsi lun tok nangji ma, halaso ilitum ta charlidun longlang. Alangli kecharli, alangli nangthan ateng bisi nangputa Tekelangjun jun mate Dokmoka arat atum. Bari Rongpharpi pen chenglok, Pukhila, Santona Killingpi, Joysing Rongphar Lunsepo atum anta alangli lunsi kelun saidelang. Si nangputa tengne un-e, tengne nangne, Joysing Rongpi ketok alun 1991 D.D. Thakur kevang ahut sitame Joysing Rongpi alunsi kepalun lok. Lapen 1992, Dingirso aklam sitame Joysing Rongpi alunsi kepalun lok. Hamren pen chenglok hapu kajan pu lahai alun anta alanglisi ketok saidelo. Lapen alangli ketok alun jutune, non la Bari Rongpharpi ta dunbomlang. Alangli kaiketa netum choro Joysing Rongpi aphan, Joysing Rongpi ke lason ketheklo, hem arlo bengchoklo pute lun atirun ta kelunlo, atirun ta kete ot kadokave ta kechoklo, nangchongte alun nangpaklang. Lapu-an la talent amonit. Lasi non ason thakthaksi adunthu kumai me keklang kali. Nangklang sudah ada belek along lo. Seta non amat ke Joysing Rongpi along pudundelang. Lasi netum kartui alam ta Paipai chiklo 20 arnisi netum archopo. Si ding lo to pati. Hek to la sa se kan ton. Rongpi aphan nelitum chinine le lasonsi lo. Joysing Rongpi lapuson ansi Karbi ajutang aphan keklemdunlo. Alang lun temu pen chenglok. Ketok kelang alam le non aphi an ke Karbi Lammet Amei along ta alang dolo. Karbi Lammet Amei seta along ta dolo. Dak Dongmukak aro Disa aro. Lapen alangliphan ilitum karcho mane ini atum kata ini jadi pakai alang keklem akam. Alangli lun, ove kimi alun, alun loksi alang son paro ini suse. Labangso alun ta kaprijak koson ilitum lapu pareng berji aphan. Neli ahin pen ke la Central Committee KCS atum aphansi kachoningri kangtung. Lahai alun to abutung, mane alun athui rim pame nangji bang. Ahomiya atum asonsi Jyoti Prasad Agarwala ketok alun an, lapen Jyoti Hongkit, Bishnu Rabha ketok alun an, kelun alun an ta, Rabha Hongkit do. Non pen Hazarika aphan ta pen Hongkit do. Lasi ilitum ta song athak Joysing Rongpi, isi alun jir. Koson, Joysing Rongpi alun Hongkit koson jadi, memang alun thuk do, alun jir athui. Lason semar pachethang pado nangji. Lapen la audio pen sitame non longke, kita ho, la YouTube neli along ta penang an Jayasing Rongpi alun dolo pu ta penang an chethanlo, sitame ke laso kirim vet, kibi vet abangphu pulote isi alang ta, jutang alongsi keklem vet si ya. Non chipin ano jutang asong alongsi alang dodunbom, lasi jutang asong tuksi alangli keklem akam ahormu ason ano pan ring binai lapen alangli lun lahai lun kabonda ate orchiri aharmonium anta dolang pusi pu. Lasi non ta ahem along lapu koirok pusi arlong si laso ahormu abang koirok vera. KCS Central Committee atum akenangsot pu mathasi ala itum District Museum along bidamkok ji aphan klempon ason keme odi. Lasi lahai alang keklem kedam aputhak ke-ot ahormu rimpi pame, koson te mo aningkan ningkan ta ave ave atum ta chini ponlo. Lasi lahai alam neli pachini kangtung, ya, ponlo. Lasi laso pensi alang aphan, alang aphan itum ardi kipi nangji ke la. Lasi laso ardi pi pensi alang aphan man kangsi. Aningkanvang ta la Paipai ingkoi arni ke Karbi arni pu angkang pisi itum archo ver pusi neli pen. Pado Karbi Anglong arat aphan ta choningri. Lasi lapu-an si neli.